Hoy vamos a hacer un avión bien chico. Muy bien, comenzaremos. Primero necesitamos dos mitades de una normal, que era como la partimos en la mitad. Una la vamos a doblar así, ¿ok? A la mitad otra vez. ¿Para qué? Para que ya verás. Algo la partimos un poco. ¿Qué quería decir claro? Esta mitad que me parece tan importante. Esta mitad la vamos a partir otra vez. Y este cuarto lo vamos a partir en otra vez. Pero sería mucho, si no lo va a partir. Yo le llamo el poder digital, porque primero que hice era un panel y después un panel de chiquito y le puse una coleta, coloqué una pala y de ahí salió el nombre de pala. Los excesos y nos queda una tira común. Bien, esta ahorita la hago, no la vayan a doblar. Lo que yo diga. Muy bien, lo doblamos a la mitad. Esta no la comiencen a dejar por adelantar, no la comiencen a marcar con la uña ni nada, a recortar. Simplemente la doblamos a la mitad. Así, así. Luego, así, como un avión cualquiera y no. Lo que vamos a hacer es doblar esa punta para que quede así. ¿Bien? Estar así, así. Luego de eso vamos a hacer esto. La vamos a doblar y nos va a quedar algo así como una tipo de caja. ¿Sí? Sasquatch. Así nos va a quedar así. Así. Muy bien, si no le dieron el paso lo repito. Estar así, lo doblo. Luego de esto lo doblamos. Esto ya para el paso final. Bueno, yo lo voy a doblar. Marcar. Marquemos. Bueno, esto es para cortar. ¿Sí? Este va a ser nuestro avión final. Sí, ahorita se me ayudan pasar. Ahorita se los muestro. Esta cosita de aquí. Esto lo van a doblar. No importa que rompan un poquito la hoja. De hecho, eso lo deben hacer para que pues lo agarre bien. Listo. Ok. Si lo doblamos, hacemos las armas. Lo obvio de un avión.
Y nos queda la base. La cola. Este pedacito, vamos a decir. Bueno, para otra cosa sí, pero me lo entienden. La vamos a doblar a la mitad. La van a marcar bien, pero no corta más. Ya que está así, esto lo van a doblar un poquito. ¿Sí? Esta cola, así y así. Lo hacemos. Esto lo empezamos a parar. En serie así, como una F. Lo empezamos a marcar, solo esta parte, solo que la partimos y ya. Y depende cómo quieran hacer esto bien. Si quieren que gire, corten aquí, corten así, simplemente. Y un alerón, les van a quedar los alerones. Un alerón para arriba y otro para abajo. Y se lo insertan. Bueno, ya que lo terminemos, van a ver cómo pintar. Esto lo doblo. Bien, lo doblo de nuevo. Les debe quedar más o menos igual. Así, ¿no? Lo desdoblan y ya está. Para insertarlo lo vamos a tener que esto doblar, abrir, meter por este gusto, cerrar y listo.